Pēhea te Hāhi e whai mana, e whai tikanga i roto i te ao Māori? Me pēhea e kōrero ai te Hāhi ki te ngākau o te tangata? Kaua e tāria kia raru rānō te tangata. Kua rerekē te ao. Ki te kore e whai tikanga te Hāhi, he aha kē te pai o te Hāhi? Ko te apōpō o te Hāhi e rerekē ki te Hāhi o nāianei. A mahara au i taku karani māmā. E kite ana ia i ana mokopuna e kai ana, ka kite ahau i te, i te hari, te hari ōna, e pai ana te āhua o ngā, o te uri, o ngā tamariki. Koia tērā te mea e nui nei te mahara ki a ia, ki a rātou katoa, ko ōku mātua. He Piopa ahau, he Ngāpuhi ahau, he Mihinare ahau, he Māori ahau. Tōku nei ingoa ko Te Kītohi Wiremu Pīkāhu. Tōku ingoa tuatahi nā te pāpā o taku māmā, nāna au i tapaina mai tana ingoa mōku. Ko au te tonotono, ko au te mea ka tono ki he, ki kō, ki kō, ki kō, i mōhio ahau, tāku nei mahi mō tōku nei whānau. Mā te kai, mā te kai tahi ka. Ko oti te manaaki. Take ka tae mai tēnā me te whānau, te manuwhiri ki te whare, koinā anō tā rātou kia, kia noho tahi rātou. I pērā ōku mātua, pērā ōku tūpuna, ōku karani. Te māmā o taku pāpā. Ā, he tohunga. Ā, he tohunga o te ao o ōna mātua, o ōna tūpuna, ā, i ngā rā katoa i mātou e tamariki ana, he, he maha ngā tūmomo karakia, he maha ngā, ngā, ngā ritenga i aru mātou i roto i tērā ao. Ko te take, ngā tāngata ka puta mai ki tō mātou whare, ā, haere mai ki, i te rapu, e rapu oranga mō rātou. Ā, ka riro nā taku karani māmā rātou i karakia, i pā ōna ringa ki a rātou, ā, i roto i, i ērā, ērā tūwhai karakia. I tupu ake ahau i roto i tērā ao, te ao o ōku mātua, ōku tūpuna, i tupu noki au i te ao o, o te whakapono Karaitiana i pā mai ki tō mātou whānau. Ka kite ahau ngā, ngā, ngā ao e rua, engari ka mea ahau, he tapu tō tēnā ao, he tapu tō tēnā ao, mana tō tēnā ao, mana tō tēnā ao. E pai ana ki a rātou, ka aru rātou i tēnei ao, ngā mea e tika ana, ka haere rātou ki tēnei ao, ngā mea e tika ana. E ora ai mātou katoa i ēnei ao e kōrero nei ahau. Ko te āhuatanga o taku kawe i ahau, ko tērā i mahue iho e oku mātua, e oku tūpuna. Nā, mai i taku tupuna a Pikau, heke iho ki au e noho nei, koia tērā ko te ao o tōku whānau, ōku mātua, ōku tūpuna. Ka tae atu au ki te pāpā o taku māmā, a Te Kītohi Haretuku. Ka huri mai ki ahau, ka mea mai ki au, E, e, e moko, e koro, ā, haere mai nei te wā, ka tū koe hei minita. Ka puta mai tērā kōrero ki au 15 tau ōku. Kua 37 tau au e mahi minita ana i roto i ōku wā, ko ngā taima ka hiahia te iwi i te minita koe ina ko ngā Taima ka pai ahau kia tae atu, kia tae wawe atu au ki a rātou. Ko tā rātou e e hiahia nei me pēhea rātou e āwhinatia rātou e te Hāhi, e ngā karakia o te Hāhi, pēhea te Hāhi e e whakamārie i a rātou. Hoina anō tā rātou hiahia, ā, i a rātou e, e mamae ana, e tangi ana, e pouri ana. Kua tae ahau ki ngā whānau, kua waea mai ki ahau, kia haere atu ki tō rātou whare, ka mea mai ki ahau, E noho raruraru nei mātou i roto i tō mātou whare, e mea ana mātou, e poke ana mātou te kēhua kei roto i tō mātou whare, ā, e noho raruraru nei mātou. Mea tātou ki a rātou e pai ana, mai ēnei karakia e whakatau kau te wāhanga ki wērā wairua. Ka kite ahau ko hikina atu te taumahatanga i runga i a rātou. Horekau noa tētahi mea kua waea mai ki ahau kia mea mai ki ahau, horekau tō karakia kua mahia. Kāhore anō tētahi o ngā tau 38 tau. He mea tēnā ki ahau ka whakamīharo ahau e taea ahau te āwhina atu ki te tangata. Whakamāmā haere, ngā tau haere ō rātou wairua. Nā reira, koia tēnei tētahi mea, ā, ka hihiko te ngākau o te tangata. Ka tohua ahau hei pihopa mō Te Tai Tokerau. 37 tau ōku, i whiwhi ahau tērā tūranga, whakawahia ahau hei pihopa. Koia tēnei ko tōku nei hīkoi ā mai te rā e whānau mai ahau i tēnei ao, ā tae noa mai ki tēnei rā. E te Atua, kua ruia nei, o pura, pura pai. Homai e koe he ngākau hou kia tupu ake ai. I tīmata mai ahau hei piopa kite ana ahau, te āhua ngoikore ōku i roto i tōku mahi. I te take ka mōhio au he nui haere, he maha haere ngā take e tāmia nei te Hāhi. Ko ngā rā o mua, te wā i a mātou e tupu ake ana, he nui te Hāhi, te Hāhi Mihinare. Ināianei kua rerekē. Te rerekētanga, ko rerekē te ao. Me pēhea te hāhi e mea, e hāngai ai te hāhi ki te, ki te tū o te iwi o nāianei. Ko te mahi nui, me pēhea taku whakapā haere i te tangata. Pēhea te hāhi e whai mana, e whai tikanga i roto i te ao Māori? Ko te hāhi anō te hāhi, ko te mihinare te mihinare. I tae mai te mihinare 10 te te tau 1814, ka tae mai te hāhi e e 30 tau muri iho. Ko te Hāhi i tae mai ko te mana o te Hāhi i tae mai i Ingarangi. E pai ana ahau ki ngā mea mea ana, ā, nā te Hāhi ngā whenua i tāhae. I tika tēnā kōrero. Riro katoa ngā whenua o tātou tūpuna te Hāhi Mihinare, te nuinga. Ina kōrero pono ahau, ā, koia tēnei ko te, te otinga o te taenga mai o te, te Hāhi. Piope Herewini i mau mai te Hāhi mō te Pākehā, tae mai mō rātou. Hei tāna, i, i tae mai ahau ko te Hāhi o Ingarangi, ka tae mai, ā, hei aha atu ngā Māori. Waiho ngā mihinare mō ngā Māori. I mea ngā mihingare ki te Piopa, E hoa, kua oti kē i a mātou te whakatō te rongopai ki konei, ko, ko tika mātou kia waiho ki a rātou. Ko waiho kia, ā, mā rātou anō rātou e, e kōrero, mā rātou anō rātou ō rātou tikanga. Ka mea te Hāhi, Kāhore, ka tae mai ahau me te mana o Ingarangi e whai mai ngā Māori ki a mātou ō mātou tikanga. Koia tērā ko te mea i, i āhua raru ai te iwi Māori, te take ka noho rātou i raro iho i ngā ture a Te Hāhi Minita mai konei. Ko tāku, me pēhea te Hāhi e rīpenatā E whakapāhā te ahuaranga ki tērā me te uhinga mai o te, o te, o te ao o, o, o Ingarangi ki runga ki a tātou. Taena mai ki e tēnei rā, ko e tēnei ko te hua, nē, ko pā ki kō, ko pā ki kō, te hua o te pōhara, te hua o tātou, o tātou hauora, o te hua, ā, o tātou te iwi Māori, tae noa ki tēnei mea, ā, te whakamomoringa. Wērā mea katoa me tāmi i runga i te iwi Māori nā te uhinga mai o, o, o te ture o te kāwanatanga o Ingarangi ka tau mai i runga i te Māori. Mai te rangi ki te whenua, mai whenua ki te rangi, Paiheretia tātou ki te ora, Paiheretia tātou ki te rangimārie, Paiheretia tātou ki te whakapono e. Haere mai rā. Waihoa koe e manaaki e tiaki, tōna mata e tiaho ki a koe. Ēnei āu pononga, tēnei tāu iwi. e noho mai nei. Ko koe anō e whakarongo mai ki a mātou inoi e inu atu nei ki a koe i roto i tēnei rā. Ka tukua katoa atu e mātou i runga i te ingoa o tāu Tama o tō mātou Kaiwhakaora, o Ihu Karaiti. Āmine. Āmine. Ka pai. He tikanga katoa ō tātou tūpuna. Kia māia te pua tāwhiwhi o Tautoru. Te whakapona korotia nei ahau, tērā wā ki tōku nei mōhio ko tō rātou mana, ko tō rātou tapu. Tō rātou mana, koe tērā ko te mea e mōhio nei rātou ko ahau tēnei, ko tōku mana, o ōku mana rainei, ā, ko ōku tupuna. Ahu kia maia te pua tāwhiwhi o Tautoru, kia tōia mai koutou mā te tīkura, mā te tīhana. Ko ō rātou mana, ko ō rātou tupuna, ā, ka mōhio rātou me pēhea ahau te kawe i ahau i tēnei rā, me pēhea ahau te kawe ahau ka tae au ki kō, Ka titiro ahau ki ngā whetū o te rangi, ka titiro ahau ki te hau, ka titiro ahau ki te moana, he momo āhua, he momo tikanga, momo karakia, ka mōhio rātou, tēnā me he mana, he mana tō te tangata. Tēnā mana, he mana tupuna. E te hari, te koa, kua tae mai koe ki waenganui i ō whanaunga e kara, e uncle, anei mātou e tūhakaitia ana i mua i a koe i tēnei wā. Whakateretere a Ko nga waka e tiki atu i nga wa. Ko te whakapono e korotia nei ahau i tēnei rā e rerekē te whakaaro o te whakapono, ko tēnei te rerekētanga. Te rerekētanga o te Karaitiana, ko te tangata nakenake anō, mōna anō te whakapono nei, mōna anō. Whakaia rā te huarahi ki te take o Maungataniwha. Arā i te wā i ō tātou tūpuna ko te tohunga, koia ko te reo, Te reo ngā tāpaenga ki te mana nui, nē, ki te atua kaihanga ki a Io ki te mana nui. Penga hei waihotanga tūrehu ka mau ka whiwhi te rā. Ko te whakapono Karaitiana kia riro māu ano koe e tuku ō karakia ka haere tika atu ki te mana nui. Ki te, ki te Atua e kōrerotia nei te kaupapa ture. Ko tō ai o tātou tupuna, ko tō mana tērā. Hei kuratanga ki te ao. Tēnā nō tātou katoa. Tēnei me te aroha, ā, ko te, te hōhonutanga o te, te aho o te tangata. Ā, ka puta tēnei me te aroha i roto i te tangata nā tōna, nā tōna āhua pū. Nā tōna momo ka kite nei tēnei me te aroha. Tēnei me te aroha ka kite, ka rongo, ka mōhio ai te nui o te aroha o te tangata i tōna āhua nei anō. Tōna āhua aroha, tōna āhua awhi, tōna āhua mārie, me tōna āhua, āhua ngāwari. Mā te kirīmi. Ka reka tā tātou kai aini. I mārena mā ko taku hoa i konei, i tēnei whare karakia, nā te whakahuihui Vicar Maui mārena, oh, e 600 tāngata i puta mai. Āe, he maha ngā mārena e oti ahau, te wā i au i tīmata mai au te minita. Kua iti haere i te wā i au tīmata ahau. Ko iti haere te, te, te tikanga o te mārena, ā, kia puta i te tokorua. Ko tō rāua aroha ki a rāua anō i mua i te tangata, i mua i te Atua, i mua i te tangata. Te tikanga o te mārena, he me ano i raro iho te ture. Nē. E mea ana te ture, ā, mehemea ka, ka noho, ka mārena te tokorua nei, ko whai, ko whai mana tērā ki tēnei, ko whai mana anō tēnei ki tērā. Engari ka kōrero ahau ki ngā, i ngā mārena, ka, ina, ina tae mai ki konei, ka mea atu, he aha te nui o tō aroha ki tēnei? He aha rānei te nui o tō aroha ki tēnei? E pūmau rānei tō aroha ki a ia? E pūmau rānei tō aroha ki a ia? Ko te whakahoki āe, ana, kāhore anō ngā te iwi nei e whakahē ana te take. Kore rāua ko te mārena ina me e whakahē ana. Engari ko te, ko te tikanga tērā e pēhea te nui o te aroha o te tangata. Ka mōhio ki te nui o te tangata, nē, tōna, tōna āhua, tōna āhua pū. Ka puta te, tēnā me te aroha. Ka moe te atu ana au, ā te wā ka pau tēnā aroha. Te aroha e, e, e hono nei koutou i te rā nei. Kāre ko te aroha noa o te Atua, e kore e pau, e kore e, e tineia tēnā aroha. Arahina e Ihowa tō pononga i te ao, Whakakitea mai tō kaha, Puritia rā au e koe. Āmine. Ko te motokā tētahi anō o wau nei tari, nē? Āe, āe, te nuinga o ōku mahi, haere ana au runga i taku motokā, ki tēnā wāhi, ki tēnā wāhi. Tōku rohe tīmata mai Pukekohe, ā, tērā taha o ngā ramarama o Puke Ariki, ā, puta atu ki Te Rerenga Wairua. He aha pea ētahi āhuatanga taimaha i roto i ō mahi e pā? Hoi anō, ka kite ahau i te, i te ngoikore o, o te, o te iwi, o te, o te tangata. Tēnei me te ngoikore, kite ake ana ahau, ā, ko te mokemoke pea o te tangata i a ia e hīkoi haere nei. Ka titiro iho au ki te iwi, ka mōhio ahau, ā, kua pā te mokemoke, kua pā te raruraru, kua pā tētahi āhua i runga i te tangata. Koia au e aroha ana. Anei, me, me ū ki te karakia. Te karakia hei whakaiti te tangata, kia pai te ngākau ki te tangata, ātia kāore koe e pai ki a rātou, engari me, me pai pea tō ngākau, tō wairua, kia, kia tau ai koe i runga i te marae o, o te tangata. Te take nui tēnei o te tangata me mātou te āhuaranga o tō mana. Ā, ina mōhio koe te āhuaranga o tō mana, ka mōhio koe te mana o wai rā, o wai atu, o wai atu. Te take, ka tūtaki atu te tangata, ko tō mana me tō, tōna mana ka tūtaki mua atu i tō tūtakinga. Ka, ka tūtaki ko ngā mana. Koia e mea, haere mai ngā mana, haere mai ngā ihi, haere mai ngā wehi. E, e kōrerotia ana ki te mana o te tangata. Kaua te tangata e whara i a koe. Ā, koe tēnei te mea ka riro tō mana. Ina riro tō mana, ā, ko tō uri, kāhore rātou e whiwhi ana te mana mehemea kua riro tō mana. Ko, ko, ko kite ahau i ngā tāngata kua riro ō rātou mana, ā, nā te hē, nā te pōhēhē, nā te pōhauhau, nā te pōrearea, nā te kūare. Are, e taea te tangata te whakatika i te hara. E taea te tangata whakatika i te takahī. e pēnei ana. Ka mōhio te tangata kua hē a ia, ā, i raro iho tētahi mana, ā, ko te tikanga ka puta tana hara, tana hē, ka, ka rīpenetā, ka whakapāhā, ka rīpenetā, ka tūrua ia, ka karakia ia, ā, ka waiho tērā, ā, ki te mea i tūkinotia, ā, ka tāria kia unuhia te hē, te hara, te kino o te tangata. Nā tērā ki te kore e tika, ka riro te mana. Me pēhea e kōrero ai te Hāhi ki te ngākau o te tangata, ki te wairua o te tangata? Kaua e tāria kia, kia raru rānō te tangata. Ki te kore e whai tikanga te Hāhi, he aha kē te pai o te Hāhi, nē? Ko ahau mea ana, e painga anō tō te Hāhi, ko te kauwhau te rongopai, ko te whakapā haere i ngā tāngata, ngā karakia, e whakaora ake te iwi. Engari me pēhea te iwi e mōhio ana kei konei tēnā mea, tēnei mea te hari, te koa, te tūmanako me te whakaoranga o te tangata. Ko te āpōpō o te Hāhi e rerekē ki te Hāhi o nāianei. Ko te āpōpō o te Hāhi ko tēnei ka whakapā atu ki ngā tāngata katoa engari ka riro mā te Māori e whakahaere, mā te Māori e ara ārahi haere, ko te reo, ko te tikanga, ko te kawa, ko te kaupapa katoa ka ū ka pūmau ki te Māori. Koia tēnei ki ahau, ā, ko te āpōpō o te Hāhi. A te Matua, a te Tama, a te Wairua Tapu, āianei, āke tonu atu. Āmine. I roto i ngā mahi, he uaua te whakatau i ngā take, ngā hiahia, ngā wawata, ngā tūmanako o te katoa. He aha te kaupapa o tēnei rā? Ko ētahi o aku hoa, Ehara i te hoa ināianei, nā runga i te mea ko tā rātou kāore āku mahi i eke, kāore au i kaha tohe, ērā momo āhuatanga. E te hunga kua. I tōna mutunga, i whakapau au i taku werawera, ko taku ringa me, ki a au anō, ki taku manawa kei te kī atu i kaha nei au. Ki te whakapau i taku werawera, pai mai, kino mai, ko ea te wāhi ināianei, ka waihotia ake mā tētahi whaiwhai haere i ngā kōrero.